Menggunakan binturong memfungsikan kekuatan kaki belakangnya untuk membantu menyeimbangkan tubuh mereka dan juga untuk membantu menjangkau makanan yang sulit mereka jangkau. Dan di sini sebagai seorang kiper binturong dewasa. Binturong ini bernama Cross, merupakan binturong pertama ataupun kelahiran pertama nih di Perius Anima dan merupakan kakak dari 3 ekor binturong tadi. Nah, Cross ini memiliki arang dari daerah teritorial ataupun daerah kekuasaannya, dan binturong ini juga dikenal Oh lewat doang sih.